Conductual es lo que llamaban anteriormente liderazgo en los perros, ¿ok? Dejo de ser líder de mi perro, dejo de tomar el liderazgo, de tomar el control total de la situación, y cuando es el perro quien toma el liderazgo de su manada, entre bastantes comillas, es que vienen los problemas caóticos, vienen una catástrofe, porque el perro va a hacer lo que le da la gana, pierdes el control, y aquí es donde llegan las agresiones, las reactividades, el perro se escapa y no vuelve. Entonces, cuando hablo de referencia es esto, tenemos que ser referentes.